Anai kete phat sunga keima individual jong le phat neo khat kala nom e. Hijeh chu phat jong um thou nalai, hijeh chun lhanlang jong avat nalai jin, chule LIK insung committee in ankong asem jong vat nalai, hijeh chun phat hi free thou nalai jin. Themcha khat tunia akisei lou le, Lungpau chunga hi katin doh a kahoulum ding hi phat um talou ding ahi. Hijeh chun ama toh kei kakikal a, chule phaisat inpi kalungthim a kana ponna dan le kangai natna pa tuni hin Lungpau lung chunga kaphondoh nom in. Amasapen pen in tuni Mission Khojin nia sah le lhanga, keng le kanga, nu le pa, pi le pu dol, ka u pau, sopi pau, ngailutna jal hung kalson ho jouse, kangailutna salam kahin peuve. Hiche chu hintin, amasapen in keima lungthim ahilouva le phaisat akiti le kalungthim a kana gel dan pa hi neocha khat tunin kasei nom e. Kei hi Chandel District a pat a, ipi ham, ana seilen, ana khanglhen kahi. Gamsung boina jeh in Churachandpur District hi 2009 a chun kahung lhung in. Hiva hin toh le tham kicheh neilou kihi jeh chun lou lhou thingpu ana kiboipi. Ahile, phaisat gam hi lou lhou thingpu bolna thei hi ti hi gol le pai khat le ni nahin sei jeh chun 2005 in kana che. Kana lungthim gel a chun kei hi phaisat te kahi in, ahin phaisat hi kachon lut khapoi. Kana kigelna chun phaisat hi sile phale inpi te khu chu in 400 500 cheng ding ahi kana gel ahi. Kana kinepna chu. Ahile, phaisat kaga che hin kalungthim a hin dongkot kaphah khun inpi te kangailut kati ding ham, kaja jeh kati ding ham hin, kapu kapa hung pendohna le hung seilitna khu kachut lut ding ahi jeh chun katin dongkot a hin, pu gao, pa gao katai, kakilha lhoi. Hia kasei chu ipi ham tile, Pathen semdol a kei hi phaisat insung, phaisat insunga dia chapa khat kahi. Kapu kapa ani gulupna, kapu kapa hung kondohna, leiset tuna kachut lut ding ahi jeh in, pu gao pa gao vin, phatthei neiboh uvin lang, neisan kati hi. Hitoh kilhon a hi kana lut ahi. Hiche kaseidoh louna chun, insung phaisat akiti teng le, ihung kondohna, inu ipa, ipi ipu, akhang khang a ihung kikhailhahna insung chu, tuni hin keima personal tah jong kangailutna hi amang thei poi. Hijeh chun, Lungpau hi ipi ham, inpi ahina chungchon a, ka upa tabang ma kana gel khat ahi. Ama jong ngailutna inei. Hiva hin, kum 10 lhing ding hi agam a hin neh le chah ana kihol e. Chule aman jong, khosunga ding henlang, lou lhou thingpu thu henlang, gamsunga ding hijongle, aboi le ahahsa jouse a chu, ipi ham kapanna thei lampanga chu isumil lou ahi. Tuni hin vangset umtah in aphat louvin, aman hinkho beina anei nai le kapuna mama jengin. Ajeh chu, ana sei alungtup, ahilouva le ana sei jing ho hi thil tampi, hilai khosung sempi lhing ding dan ahin, khosung kivaihom ding dan ahin, ahilouva le khopi sem ding ho henlang, ipi jongle thil tampi hi ana sei. Hiche asei lona chu kei hi abol thei kahipoi. Gamsunga lou lhou thingpu ana kibol ahi jeh chu sum le pai ipi lo ding ham, hitobang hi lunggel nei utin, mun le mol hi semtup u poimo e ti hi tampi ana sei. Tuni hin alungtup hi amoso jou lou ti mai utin. Ahin, hilai kho hi chenna thei le, ahilouva le kingapna thei dinga mun asemdoh hi, Tunia hi aum nalai cheng, insung mi adeh in inpi sunga ipi ham mun le mol neilou poimo ahi jeh chun, ajon u te pa te hon asei tauvin. Khopi hi semtup hi poimo ahi kati. Tunin phaigam a mun le mol nei jou hih jongleu, hilai mun hi pu le pa khang a pat a Pathen in gam ngah dinga itun u ahi. Hilai mun hi in 50 in 100 ikijehsah u ngai. Hiche ni dinga hi, ajon u te pa ten asei tan, insunga u tu pa cha kihouto ngai in, kilungkhat angai in pan la khom ngai. Tunin idalha pau, inpi pun alungtup chu, kho le veng phatah a sempi lhing ding ti hi, in 50 in 100 chen ding. Kho le veng khantouna lampanga kalson ding ti hi alungtup ahi. Hichun tunin sei bangin insung mi ho katepna nom chu, kei chapang pen, ima helou pen hijongleng, alungtup pa hi inpi ahina toh kilhona isuhbulhit pi diu ti hi tunia u te ho, U Manglun ahin, chule Manglin ahin adeh in, aban le ka u te ho nahiuvin. Nahon lampi hi nan semto uva ahile, nanaote ho hin nanung hung kijui ding ahi. Inchen khosa lampang hen lang, ipi lampang hijongle, hiche chu kasei nom hen lang. Chule tuni hin kisei le, koiham khat chun inui, nuijat hoi tho jong um mai thei intin. Keiho hi kho ni kisat masanga pat a kho chaga tabang kahi tauve. Hiche 2005, 4, 5 langa pat a tuni chan a hi gamsunga hi neh le chah kihol a, ji le cha kavah u ahi. Phaisat gam noitui hi kachep uva hing kahi. Hijeh chun tuni hin kakihou uvin, lou lho thingpu bol ho sese hin, ipi jongle, tunin inpi pu, haosapu in eidalhah tauva ahile, eihon jong lunghempina le ama ngailut vetsahna chu kin khat beh hi, ankong khat beh hi gong ute ti hi ipi ham kakithulhuh nau ahi. Ahin, phat chu insung lang ho toh kakijah man u le, tunia hi insung lang hon kin khat anei ding ahi ti jeh chun, khutia le phat khat eihon delay bol lou tin, idam uva Pathen in phat pha eipeh uva le, hilai mun kilem am, ahilou va le noi lang kilem a, kilemna mun khat a, phat lemchang khat a vang chun, lou lho ho kati ding ham, lou rup ho kati ding ham hin, kin khat jong kanei nom uvin. Tuni hi kimang le chun kilom tah hiding ahin. Ahin, ajo a u te pa te hon asei bang chun, insung in jong program anei nom ahin. Ngailut ankong asem nom ahin. Ahivangin naopa te hon ankong asem nom jeh chun amaho khu ngai uvin ahile, hiche kah la chu keiho kakijeh diu chu ahithei lou jeh chu keiho jong ipi ham phat hi side kan kile bol u ahi. Hiche hi insung miten neihet thempi diuvin kan seidoh nom hen lang. Chule achaina keiyin, keima insunga janlha chun ngailut jal in ka u hi tumpong khat kana tum tai. Hiche kal chu mihing hina bol thei kanei pon, kangailut lheh vangin, hiche kal val chu tunin thi ni manna chunga hin, ipi ham kipa thilpeh kapeh thei jong ahipoi. Ahilou va le, kapuna va le tia kal val kabol thei jong um lou ahi ti chun, tumpong katumna pau hi ka un, kangailut jal uva nanaoten kangailut lou vetsahna kan tumna hiuvin, phat chi sung ikivopna sung uva nang jong ngailut tah nei u hin, keiho jong kangailu uvin, lou lho thingpu bol ho hen lang, chule keima mimal hijongle bolkhel, chule nalungnatna aum kha le neingaidam uvin ti chu kataona nom hihen lang, chomcha kahoulimna hichan chu tante, kakipah e. Inni tiang konin program jong hijongle phat nanon jeh uvin kakipah e. Kei hi ilanga kachen ahin, Lun khopau hi aju in naote in apen date of birth chu abolkhel diu ahin, hijongle lekha ahin akhop pon, ama hi 62 vel a peng ahi. Kei dinga kasang ahi. Ilanga kana cheng khom uvin, kei tahin anu apa sanga khom sot, kum 3 kum 4 dan chu Imu lou jongle nom lou, kikon mai si kahi. Ngailu in, kasei sit kapet se poi. Ama hi mi lunglen. Mihem gin mong mong gin kiti mong mong ana neilou. Kei jong neo khat kaphat vang chuti gin ma. Hiti chun kakisei sit lhon ahipoi, hiti chun hinkho kana mang lhon in. Ina ngai behseh in. Lo kama jong a kalut khom lhon. Kakithat doh le la hiti pa hin kumang kan ahinla. Phat lang kikhel, lang kikhel in, alung kikhel in. Ji an nei in, nunnem tah in naote ho kan khuan tu in, kakipah behseh in. Ken ama hi kapha jou lou tah suang. Hiche kasei nom. Ama hi lekha jong ana sim sang pon, ahinla pen val jeng in naote ho, tha ho nang an sei in, inpi pu ana hi in, Pathen semdol in alung alen in. Lunghanna ima jong ana nei louvin, kam tam lou vang ahi. Hiche kahung dingdoh nom nalou pen chu, ama kihui louvin, apenpi anaote cheng cheng jong hi nu le pa banga ibol. Mo ngai ai ngai u, kin lai ma pi doh ding nei lou lou. Ingailut jal uva kahung dingdoh thu hin Lun Khopao chunga hin. Chomcha khat beh dingdoh a, kamchang khat beh seidoh lou ding kanom lou jeh a kahung dingdoh ahipoi. Sei ding jong kathei poi, pe ding jong kathei poi. Ani nu koma, ani hijongle anao ahi. Hijongle pen val jeng a chu kaloinu hi, amau dinga hi. Apinu min lou lah lah a. Themkhat ahin dom pen chai tai ti kaphondoh nom e. Kapa le apa hi kum tampi ana kibe lhon in, vohnu kitha khom, uicha kitha khom lhon. Hitia chu hinkho mang chu kanei jeh uvin, achunga chomcha kanung ding talou ding ahi jeh uva. Hi kahung dingdoh ahi. Asopinu in pon khat ahin chai in, Huvom te, ko ding khat deh jong hite kati le. Akilom in, akilom a bang in. Ana kikhuh tai, hijongle, hichu kabol thei pen lhon e. Kahung dingdoh lona pen hi naoten ingailut jal a kahung dingdoh thu ahin. Kasei nom pen chu adang ahipoi. Tuchung Lun Khopao thi hi, crusade loupi tah bang hen ti kadei pen ahi. Tuchung Lun Khopao inpi pu in adalhah hi, naote ho sese hin, crusade tah in gel u hitin, nakingailu pouve kati nahipoi. Ikihou ve kati nahipoi na, ilunggel u aphalou mai le che jeng u hitin, koiham kanaopa, koiham kanaonu, koiham kansah kanlhang, koiham kaven ding ti pen hi, igeldoh sao jongle athan tunin, igeldoh kipan u te ti kaphondoh nom e. Hichun nang jang le imacha hilou, hoi jong ahung kon hin, iti kha uvin ate. Nei ngailut jal uva kei kangailut jal ahi. Nani nu, nasopinu uva jin hangsan tah kasei e. Tuchung ithi iman u hi. Mi jouse jong thi e. Jouse jong thi ding ahive. Hijongle tuchung ithi u hi thi man tam hihen ti kaphondoh nom ahi. Seikhel lam le kingaidam u hitin, tuchung ithi u hi, damsel u te anung ama vang thi da taute. Tuchung ithi u hi, thi da taute, thi jong ahi. Ahivang tuchung ithi u hi, phattheibohna hihen lang, Pathen phattheibohna hihen lang, kisemthah hihen lang. Khenkho nunkho kigeldoh thahna thina hihen lang, hijo hen ti hi, nagangpau kataona nom pen ahi. Kakipah e, seikhel ngaidam e. Kipa min, amasan, ka upa uvin, eidalhahna chung uva Pathen in ilungset uvin, lungdong tah a hinkho kana man lai uvin, sah le lhanga kon u le nao, mi tamtah hung khom uvin. Adeh in Songkot le Mongjang, jingpi kei in dallut uvin. Manchah tamtah in kipoh uvin, toh ding tham ding amaho ana kihol jeng uvin ahile, kho le veng lungdonna le boina jouse chu khat in asulham uvin. Hijeh chun achung uva kipa thu masapen kahin phongdoh nom in. Chubana, Tuilumjang a kasopi ho, Tuilumjang khomi ten ijakai ahin podoh, ahung kalson kit uvin ahile, amaho jal in ijakai hung tohmo son um kit in, hijeh chun Tuilumjang te chunga jong kipa thu kahin phong in. Chu keu hilouvin, sah le lhanga u le nao, jet le vei a mi tamtah, keiho ginchat hah louva mi jong nahung uvin, ka upau, ka sopau, ngailutna jal in mi tamtah hung khom uvin ahile, nachung uva Pathen min in kipa thu Masapen kan phongdoh masan e. Tuni hin hung din lou ding kati le, ka u toh hin kihoumatna ding le ama pumpetna kasei nom ho hi, seina ding phat le mun um talou jeh a chu, sei them hih jong leng, akham kham a kahung din ahin. Ama hin tohgon tampi anei. Nidang phat dang lai hin naote ho, hiche mun le mol hin kana khosa uvin. Nu le pa dam lai hin ama hi ahung kithah pon. Ahung kithah pon te khat vei vei chu ahung ji jin. Hijongle ama ana cheng lou. Ka pa dam lai sin kin ima sei ponge. Ama toh nom nom toh da, bol nom nom bol ding. Ama hung bei teng le vang, ka cham lou va, ka toh ding dol chu kin ka toh pan ding ahi. Ka pa khel a ka din pan ding ahi ti ama ana sei khat chu ahin. Atah chan ka pa dam sunga ama hung kithah, hung cheng lou. Ka pa hung bei bei a hi ama in an kisah a, tah chu hung khosa pan. Ahile hung khosa ni sot nai lou. Chule ningkum a hi hung cheng pan. Ningkum a hung cheng pan vang hin, tohgon tampi, houbung lang le khosung langa tohgon tampi anei hin. Hiche toh ding tamtah hin, tong molso, atoh molso, jong me molso lou tampi dalha tunia hi, eina dalha ahitan. Hichun, tuni hin ama hi, ka insung uva hin atahpen ahi vangin ama hi, ipi ham, a hinkho man dan hi kavet le mi lungning, kin lunghang but hilou, mi upa khat ahi. Chihna themna vang chu anaote asanga ching jo, athang a them jo jong um mai ti nante. Hijongle ama mi lungning ahin, aneopen jong phindoh joulou, alen jong phindoh joulou, ahinkho mang mi khat ahin. Chule ama hi, insunga hin pasal gup le numei li kaum u ahin. Hiche lah a hin, nu le pa jana lampang hin kapha jou poi. Nu le pan thuchang khat asei ahile ama hi, ipi ham, kaikhun mang kei a, atoh nom jong tong tela, asei nom jong sei tela, hinkho mang mi khat ana hi. Cha le nao tuchan nei tah vang chun, kanu kapan thuchang khat asei le, hitia chu athu ngai jing a, toh nom tong talou, asei nom asei talou, ahinkho mang. Nu le pa ja, nu le pa ging mi khat ahi, ti hi kasei doh nom in. Naote hon hiche chunga hin kapha jou pouvin. Lungning tah a hinkho ana man ahi. Chule, naote ho noi langa, New Phaisat a kaum uvin grouping, ama hin hinkho, hinkho le veng sem taute, hung touvin, ti hi. Ahile keiho akham kham a hung kihung ahin. Kei hin khatvei kadonbut. Ahung nom nom hung tin, ahung nom lou lou hung da tante. Kho le veng chu nasem le, nanaote hijongle, mun dang a cheng nom cheng tin, ahiloule lhang lhang cheng nom cheng tin, hilanga hung tou nom hung tou tante katin. Ama hin nom poi. Ibon a kikim ding. Naote hi jeng meh kei uvin. Hichun keiho jong akham kham a hung kihung tuchan jong kakim pouvin. Naote mi ni hin noi langa um nalai hin tuni chan a hin. Hijeh in ka u hin atup adoi chu, ucha hi kilungtoh tah a, chen khom a Pathen hou khom ni ti pa hi atup adoi na hin, lunggel pa hi keihon kimu phalou. Hichun tunung hin akigel gel le lunggel ho hi akihen, ahivang ama toh kihoulim thei talou. Chule, insunga hi alunggel hi akipana hen lang, alhasetna hi hen lang, atohgon, athilgon jouse hi amasapen hi kei koma asei jin. Kei hi imacha kahilou vang, aneo lang kahi vangin, ama hin ipi ti agel ham, tahsan tah hin ina mun. Toh ding, tham ding, bol ding, thilgon anei jongle, lhasetna nei, lunghanna nei jong kei koma amasapen a asei jin. Adang koma chu sei ponte, kati nahipon. Amasapen kei koma lhun, hiche ipi ti ding ham, ti pa hi ana sei jin, kana kihoulim ji. Kho le veng semna ding chungchang hi hen lang, insung lang chungchang hi hen lang, ahiloule, inkon sung hi jongle, kei toh kana sei khom ji lhon ahi. Ama hi, ningkum kum masa kum ijat ham sung hi, Pathen lungsetna kachan u ti ding ham, ipi, kavangset jiu ti ding ham. Ipi ham tute hi khosa ding. Aban, aban in, mun pha mi khat thi le natute hung khosa u, ti tabang thu ging jin ama mun tin khosa ahile. Kei hi kalungdong ta. Achaina lang tina Simol a chu Molhai tina khat hi ka ja. Yo, mi jouse nai ti kosa le, iti nai chen doh thei ding ham, tin kei jong ka dong. Aman, i toh ding dol, i toh ding, ei nei le nei lou um pon, i bol ding dol hi a le, ho la bol ding ahi jing, ti ama aseipi khat hi. Hiche chunga hi ka pachat mama. Tu le cha chu kichat louva hi um tabang. Hol lang phai langa jong, tu le cha, athi amang ho jong, an kote hung thei tapon nangin, na bol ding ahi ti hi thupi hung ji. Chu jouse jong chu ahin bol pen. Adam sunga hi, bol ding jouse hi ahin chai a, ti jong hi kin. Keima tahsa tah in ka hen. Tu le cha ho jong, ahile insung mi khosa ding dol ho jong, ka sei ponte, ti hi ka u dam sung hin. Abana chate ho, ahilou le, naote ho hin, ipi ti kan khen diu ham, ti ma ka he pon. Ama dam sung hin keiho ni dong pon, toh ding jouse hi atoh, atoh jou jeng hin. Hijeh hin, ipi ham chihna themna sangtah neilou, inchen khosa, hausatna mi pha jou lou hijongle, toh ding ti pa khat hi atong jeng, ti hi ka mu. Ti chu ka pachatna lentah khat. Chihna themna neilou vang lunglen tah in hinkho mang e ti ka mu, ka kipapi lheh in. Chule, insunga hin aman asei jin. Inkon, kho le veng in simdoh uva, ahung pilhin diu teng le, inkon sung hi kou khom a, khompi tabang khat man ding. Insung uva ihin dan u, ichon ding dan u, ahilou le ikhosah ding dan u, malam hinkhoa ikiman ding dan ho le hin sei ding tampi aum e. Hiche ho chu aman kho le veng ahin sim pan pan le, ahinkho ahung lamvai tah jeh hin, tohgon hi aguilhung jou tapon. Ningkum hin phulou helou a kahung kisuhto uva ahile, in le koiman ahi ding dol a kisahdoh theilou. Neocha cha tua hin namu soh kei diu. Abang insun kikana kisahdoh nailou. Abang neocha kisahdoh a mi gina theilou. Hitabanga hi kin le bonga gangthei pen a hi, kan kisah u le, hahsa ngen, hung khom jouse hahsa ngen ahi jeh chun imacha hi kakibol doh jou pouvin. Ahin ama vangset um tan, April lha kakisuhto hin, May, June lha hin ahung dammo tan, ahanan. Nidang phat dang lai chun, damdoi naneh le aphadom jin. Hichea neh neh vang damdom thei talou. Ajeh phat na hin doctor mun ajot nai tan June lha. Doctor mun ajot nung hin, thu akidong jin ahile ama hin, aha hi ana behseh, asa lha, asa lha sai tai. Aha asa lha a kona hin, aha hi natna, cancer hung chu a, chua kon hi doctor hon, ahin jan le jan dam jou talou hin. Hitabang dinmun a hi, lha get, lha get hi kho da la. Kho, ahung chen a pat a hi lha ni sung kachen khom man uva. Lha ni jou a kho da la chu ahung kile kit tuni hi. Ache doh a kijan ding a che hin, ahung damsel a, damsel kiti le, kalsong thei, houpi thei a vah. Tu ahung kile ni a houpi thei talou ahung vailhung. Ahitah jeh hin, imacha hin, lunggel mumal chu imacha um thei tapon. Hijongle, Pathen mihem hinkho hi eiho khut a umlou hin, Pathen khut a um ahi jeh chun, Pathen ama hi, aphat achang a kilah ahitai, tia hi kigel a, lungmon kipe hamham thu hi. Ama ajou a kum ahin sut dan chun kum 70 alhing pon. Bible Sam jihtu chun, mihem hi adam thei tah kum 70, 80. Hiche kum 70, 80 sung jong hin tohgim gentheina dimin, kahinkho hi chelou le kaleng mang ji tauve, ti ana hin. Ahile ama hiche kum 60, 70 aman sung jong hin, gentheina ngen, hahsatna ngen. Inkon sunga agentheina jong tam intin, ama insung naote chunga ahahsatna boina jong tamtah um ahi. Mi hetlouva, seidoh theilou tampi hi um ahi. Chu jouse hi ahin thoh a, achaina hi ama ahinkho hung bei. Tohgim gentheina, lunggel gentheina atam jeh a ahinkho jong hi, ahi ding dol bang tah a, akum hi ding jou talou. Ahi ahi. Hijeh chun tuni hin, anaoten jong, ijakai kakihouvin tunia eihon, ipi bol diu ham ti hi kakihou uva ahile, ahile insunga mi upa, Achapa, chapen pa hin ken kitunia kabol ding ahi, tia thu ahin pe phat le kangai le. Insung inkon ho, insung mi inkon ho, keihon bol masa ding ahi, mun chom chom a hung lhung kit ding, hung kikhom kihi jin ti hi ahi jeh chun, amaho ahung masa tauvin. Hijeh chun aban ban in program chu hung chen tin. Ahi ti ahile tuni hin tu le cha jong, mun chom chom a kon amel mun aumin, chule u le nao jong gamla tah tah, genthei hahsa tah a, gari kihol a, ahilou tenga hung jong tamtah i mu uvin. Hichun anjou a, i sopi hovin, insung min ahin sei chu, ahin hesoh kei utin. Program hung kichai teng le ama dam a i vuidoh thei uva le akichai teng le mipi an neh khomna um ding ahi ti chu. Ngailut an kong so khomna um ding ahi ti chu. Sopi ho konin i heuvin. Chuchu ahung khom jousen i up diuvin ken jong insung mi thalheng in kahin tem kit uvin ahi. Tunin kasei nom tamtah aumin, kakingaito ahile. Ahivang hin tu kahung ding doh le mang lou pen kasei ding hin aum gam tapon. Ahi chu jong Pathen mina kingaithem diuvin tin. Kasei khel lam le nei ngaithem uvin lang, kei phat chomcha kahin lah na le kahoulim nom nom. San chu tante, kakipah e. Thina man nei jongle, tunia adam nalai ho se, ngailutna jal a hung kalsong insung mite, tengle pi le pu, tu le cha, u le naote, ahilouleh lhang sunga minu mipate ho, haosa upa ho hihen lang, hijongle ngailutna jal a tunia hiche kin manga hung ho jousen abonchauvin kangailutna le kajana Pakai min in salam kahin bol e. Kei kahile, tunia i lhahdoh ding pau, T. Lunkhopao a inneipi hi kei a dinga kapenpi lah a atahpen ahin. Tunin ka u Lunpao hi ijo tengle, in vuidoh ding ahitai. Dinlou ham ding kagot ahi. Ajeh chu ama thusim hi chomcha keiho insung toh kakingailut dan ho hi seidoh lou kanom poi. Ahinla kagel jin. Tuni jong hin ka u jong umpoi. Guwahati langa damlouna jeh in amaho jong aum uvin. Janhi a hiche thu kijah phat in insung kakihou uvin. Tuni jong hi ka u in ana che ngah ma ahile ana chen lang. Kin khat beh jong chu asat lum pehna, alung um pehna nan bol a pha hilou ham ti chu kana kihou nau ahin. Hijongle insung mite ahin, tuni kin ahin puten jong kin hun nei thei u ahin, tengle insunga a u anao ten jong kin hun nei thei u ahin, tin kana kihou uvin. Chu ol in khulang joh a, phailen langa kinungle lam phat le ol in ka u jong hung lhun phat le, Pathen ni le Sunday ni le hung kipan le Monday le hung lhung in tin, tin chu le ol in bol tau ti kana kiti, hung kihou lha kit in amin. Huti le, chulanga hin kan cha ima jong Tuilungjang lama jong ajan jan in kikihoupi. Naote, ute jong aum uvin. Hijongle program ho aboncha thana nikho hana kitat to thei dinga um jeh in cancel na kibol tan. Ipi jongle, chu ol le kanga kon bol u mai tan tin. Tengle, Pu Mangkholen in joh a sei bangin, phat hi, tunia hi phat lasa ho hi pachat chang le hi. Kei thusei kathep lou in phat kangai, kagel sang in kasei sao nom jin. Kan sei sao kha jongle na ngaithem un lang sei sao lou ham ham vang kan got ding ahi. Ka u Lunpao hi, keiho hi Kamkelon gam a ana peng kahiuvin. Ijoh a kaga sei lou an. Mi tamtah hi hetlou chilang lhang hin adim gam tan kei kamin ahile. Lamkhothang ahi in. 1978 kum a chun Tuilimjang kahung jon uvin, Kamkeilon gam a kit. Hiche masang chun ka u nu hi Tuilimjang hin lou ana bol in. Bulei ho ana bol in. Chang le mi mo jong hoitah in ana le jin. Vaikhonung in keiho kahung uvin. 1993 in Tuilimjang hi kana dalha uvin, Phailen a in bhara lo in. Hichun kei jong ka um pon, ka u te ho ana kitol lut uvin. Kei vang hi kahi le in a um ngai mong mong lou mihem khat kana hi in. Ahivang kaseidoh nom hi ka u Lunpau hin insung eiha gelkhoh dan u hi, alangkhat a chun asopite hin gel hen lang le lungthim setna thei khop gel a eingailut hi chu. Hahsatna tamtah kana toh uvin, Tuilimjang kadalhah nung in jong hin. Neh le chah, in chen lou chen a hahsatna nasatah kahung toh lai uvin jong. Ka u teni u hin, ka pa in eina dalhah vah jeh uvin, ka nu jong mi hesel lou ana hi jeh in, hoitah in naote ho jong ana kidalhah jeh chun, u le naote ho eina vetkol peh jing, acha bangin eina sin uvin. Hijeh chun, adehset kei jong hi, isopi ho toh ihung boi lai, tom jou chakhat lah vel chun, ka service jong hai kago in, in a jong kana um pon, kajam lele jin. Ka u Lunpau hin eiholdoh peh in, hiti thei ding ahipoi, ati. Kakigel lhah nungin jong, hahsatah in, ni sottah kagei nungin, ama jal in kana kile tan, tunung in jong hin kageldoh jin. Alangkhat a Pathen thilgon hijeng jongle ama jal a hi kana tohna ho hi kahin molso peh ahi ti jong hi, kangaito tengle hin, tunia eibeisa u hi mihem hina a chun pohnat um kasa mama jeng uvin. Ama hi chomben gasei jeng leng, aman eingailutna ban uva keiho jong hin, adang ho ngaiset hilouvin, kangailu chom mama uvin, ajeh chu ama hin hatah in eina vekol in eina sin uvin. Hijeh chun kangailu mama uvin, ka-it mama uve ti jong chu kaga phondoh nom hintin. Tengle, kangaito jin. Adamlou lai in jong, amel jong akive ngam ji pon. Phatseh in jong akivil jou pon. Eijong, adehset in kei jong nikum, kum lhing in, damlou in hinkho kamang in. Nikhat nini kahung kandoh jongle, kalhu paipai jin, hiti hin, ana kivil jou pon. Hichun khatvei toh kimu jongle, lhasetnan akidim jin. Houpi jong hahsa kisa in, bolthei jong akinei pon, sun le jan in, taona hin akigeldoh jingin. Ahivangin ama thohna noi vet tengle, mihem hina chun ki-it mama jongle, Pathen in ahinkho hi eilahpeh mai tale ti kei, iti ham khat a pat a kataona hi chu. Tile nadam theina dingin nana kitao, nakitao jongle, ama thohnatna le, anatna pa hi, jendam thei dinga aum talou hi kihetho ahi. Hia chu ama seh hilouva, aji acha in jong gentheina ichan ham khat asopi in jong athoh ahi ti akimu. Hina akisahpi. Hijeh chun Pathen koma kana tao ji e. Pakai, hibang lama genthei hahsa toh, nelou chalou a hinkho a hiti manman jeng e. Nalung ahile neilahpeh jengin vet hah e. A insung mite din jong ahahsa e ti chan gei taona nakimang jing ahi. Dan hin masa in, kachapan phone in bol in, kagam bei tai um tile. Sei di jong akipon. Alangkhat a chun ana kitao ji nai. Athoh e. Tunin jong, lolhing dan in kigel jong la hahsa tho e. Ana e. Langkhat a chun, ahinla tuni tabang nikho hi umlou hihen lang hile, tahsan chate dinga ikinepnau hi umlou ding ahi ti jong kaga phondoh nom e. Ikinepnau chu ichan theina ding le, amu a tunia aman jong amu theina dinga tuni nikho thina kiti hi atoh ahi. Hia chun le leiset genthei hahsatna jouse hi dalha a tuni a kicholdo thei a um hi kalung alhai e kati nom in ahi Pathen jal in. Chule, thil dang khat gasei kit le. Tuni hin insung hi ivet a ahile, a u anao ten kei seipha dinga kilom lou beh ahi jongle, naote ho ahiuvin, kangaito in, insung dinmun ho hi kave jin, gal a konin athu ija, ihet hi jeng jongle, hinkho kiti hi mo man man thei ahilou dan hi athah thah in tuni hin insung miten jong geldoh thah thah in, ka upau anaote ahin, chate a dinga jong, tute a dinga jong kitilkhouna tah. Ama ahina ban ahin, tunin ama maban, ama khonung chon ding, anaote ho jousen jong tuni hin itobang hinkho hi kaman am? Ahiloule, hiche leiset hinkho kaman sunga hi leiset nopsahna ngen kahol ding ham? Inchenna bou kangaito ding ham ti pa sang hin, Pathen lunglhaina banga hinkho ahithei dan dan a mana, mi lunglhaina a um a, ichenkhompi ahiloule, ikho iveng area mite mitven a hi itobang hinkho kaman am ti pa jong hi hatah a lunggel, gelthah kit dingin, kahung tem nom in ahi. Hia chun tuni hin kaneh le chah holna hi dih hinam ti ho jong gel angai in na. Hia chu thil phalou jouse akikangse dingin jong katem nom in. Leiset a hin mi jousen sum le pai akidei e, neh le chah jong ning lhingset a nei jong akinom in. Sil le chen jong hoi tahtah akinei nom in. Ahiloule car hoi tahtah, gari hoi tahtah akithol le jong kinom ahi chu. Ahivang hiche ho jouse hin kipana bukim eipeh theilou dan hi Pathen hatah in bel teng le bou kihe ahi. Hia chun hiche ho hin leiset a hin chomcha khat bou kipana eipeh a. Ahivanga agalo ding tampi inunga hung lou ding ho a dinga jong hi geldoh ji angai ti kaseidoh nom in. In kasei khel jongle eingaidam un lang, ahivang ngailutna jal a kasei ahi ti jong hi neihetpeh ding katao nom in. Tengle tunin kakipana mama khat chu, chilang area hi kum 30 val lam ahitan kahung phah louna hi. Tuilimjang 93, 94 ti lah vel a kadalhah chu khatvei cha hi Tipaimukh Road hi hung chon kha talou. 2000 lah vel, 11 lah vel chun hilai hin crusade bol in tui lah hun khatvei, Evangelist Chinthong toh kahung lhon in, hiche tilou chu kahung kha tapon, kahung ahile kalung jong ahel in, ngailut um jong kasa in, tengle chuna bana jong thil chom chom gasei jop mat mat leng. Tuni hin hilai muna seat arrange eina bolpeh ho jong hi kavet ahile, kei chun kaginchat khel lam pen seat arrange ho ana kibol in. Adehset in, Tuilimjang langa um sopite ho chunga jong kipa thu abih tah in kaga sei nom in. Amaho hin hatah in pan ana lauve ti thu jong kaja in. Haosapu hihen lang, ahilou khosung mite ho jong avel vel in amaho chunga kipa thu kaga sei nom in. Tengle, area ti Mimvalui area hi area thah leh leh ahi in. Chulai jong hin kahung ahile kahung lhun lhun chun area pastor pa kaga mu le, lungkidan um jong kasa in. Ama hi, keiho gamboi masanga chu keiho area Thinglhangphai, DC Lunminthang khomi ahi in. Kingailu tah in, imama ana kimang khom kahiuvin tunin chilang hi ana um hi, tuni hin jong kahedoh in. Tunia ka upau, ngailut um tah. Eivui lempeh diuva ama jong mel kamu hi, kakipah in. Adang ho hile kipah ponge tina hilouvin. Hia chu Pathen thu a ana kimang khom jingsa ahi jeh in ama jong kamu ahile. Ama chunga jong kipa thu kaphong in ama jal in Pathen kathangvah kit in ahi. Tuni hin hiche insunga hin kasopinu, ka unu, chenna hijongle, thina in ichunga vai ahom hi Pathen thu ahi jeh in, keihon jong bolthei kanei deh pouvin, tute ho, achate ho, Mangkholen te ucha ho ahin, ahilouleh anaote ho, upa uva dinga anaote ho ahiuvin, lungmonna Pathen tailouvin mihem in akimu ngai poi. Leiset mihem in lungmonna eipeh phat chomcha khat bou ahin. Khonung tengle, khonung chan geiya dinga, hiche leiset hinkho iman sunga dinga, Ihinkho hi tahsan chate a dinga lungmonna chu Pathen Pakai, Pathen tailou hoimacha kimu jou poi. Hijeh chun Pathen bel hitiuvin, nabel poi kati nahelouvin. Tun, Nunkhongam, Ngangam jong, ama jong hi, hitabang condition in hung um tan. Ama jong hi Bible jilmi khat ahin. Pathen thu jong ahen, thusei jong athemin. Hijongle hitabang vangsetna hung toh tan ahile ama jong deibangin achang thei poi. Hitabang hinkho iman jing lai uvin jong, phat chomcha khat ileiset hinkho uva ikipana diu le ilungmonna diu, ilhamonna diu Pathen tailou hi aumlou jeh in Pathen bel hitiuvin hatah in, insunga tute, chate hon jong, naote hon jong, i Pakai Pathen hi hatah in bel leu hen lungmonna imu uva, i inchen ilou chen u genthei hahsa jongle, ilungthim uva kipana um jing thei hi, ti hi apha khat in kaga seinom in, hijeh chun ka u ahin, agentheina sot tan ama jong imu lou, neh le don jong kisuhtah in ithei don theilouvin hinkho amanna sot tan. Hijeh chun ama jong damnan nei intin, achate atute ho jong damnan Pathen in umpi jing tahen ti chu kaga seidoh in kakipah e. Eipiu Pathen thangvah in um hen lang. Itoh nau sot thim tan tin khatvei dingdoh te kei toh nabang le natoh kham le. Pathen min loupina in la ding u te. Tou kit tau te le, kipa me. Phat jousen Pakai aphai. Tuni hin Mission khojin chungchang thua mi hiti jat pi hi ngailu, ahilou le pohnatna nei, hepina nei, jit le vei a, sah le lhang a hung kikhom u le nao nabonchauvin ngailutna sangtah in chibai kahin bol uvin ahi. Ka insung uva hin kei ahatmo pen, adammo pen, athivah pen dinga kigel, kei khel a hi adammo umtalou dinga jong hi taona kanei leu ahi. Phulou helou a ka u in dammona hin nei a, kachesuh katoucheh a kavet pa jeh le kalai ana in taona kanei jongle kamitlhi in donbut jin, ahinla janhi langa kahung len lhah chun themcha khat kihoupi theina aumin, Heu, gache tange, kati, hoi a nache ding ati. Kakeng, kei jong hi dressing kabol ji ahi jeh chun, chelou thei kahipon kadalhah in, kakile langin jong kibangpa lun, khat tante, ngailu lheh leng eidalha tauvinte ti tabang thu aum tah jeh chun, in lang hi, hilai hi pempu tabang ngen beh cheng kahiuvin, thing jong ahah in, go jong ahah in, tui jong ahah in. Hiti jeh chu in bol jong ahah, ahah ahi. Mi gamlanga hi lip lang peh, Khaopijang lang peh a go ho hi order kabol uva, banga kagat hamham u ahin. Achung jang lau a khu joulou ngen beh kahiuvin, tarpaulin po kakikhu uvin, kacheng meimei uvin ahi. Hiti chu ahin, ahile, janlhah chun eidalha tauve ti thusoh ahi pat chun, akhamkham a, thing umlouna a go ti tabangin, houbung lamkai ho, village authority lamkai ho, aman appointment ana bol ahi. Nang chairman nipohpeh o, nang secretary nipohpeh o tia ana kou ahi. Hiche chu kakhom khom in, kakihou khom uvin. Ajan jan hin lai lai hi kasutheng uvin. Tui jong kailou ahi jeh chun lui khu langa leng lha loi. Ni jong lhum a le avat dan hijat chom ahin. Kapahcha mama uvin khosung mi ho. Aphal thei uvin, akithungai uvin. Thing eh loi ana eh uvin, lui khu sem loi ana sem uvin, lai sem loi ana sem uvin. Nachung cheh uva, chenkhompi ho, u le nao ho, kipa thu sangtah in kahin phong in ahi. Tuni hin ka u alungning aphat khat le ni in ahin sei in. Kei vangin kasei nom hile, keini kikah a hin mi khat aum in, ei neocha kiphah a ama gollhang ahitai. Ahoi dan dan chu fel he kha kikhu a, avale le chu chemkon akipoh a, mi melhoi tah ahi in. Keihon sunga ahoi pen, kanu le kapa cha dinga apha pen, ahoi pen ahi ti hi kahin phondoh nom e. Vangset umtah in idalha uve ti hijongle, Hebrew lam chu ivet na hile, lungmon umtah thu jong akimu e. Kangaito in, ka u hi thina atep khah tah jeh in, loupina jem in vana akijem tan ahi. Amen. Kalung among in ahi. Ka golpa ngaitah, Seikhomang Touthang, ama toh hin hospital aum lai chun kaga che lhon in, pung 4 sung Pathen thu abol in, kei jong kachim thim in. Abanin kache got kit lhon le kei, boina jat chom chom katoh jeh chun request kabol in, nang ana lhailut in lang, Pathen a, atahsa adamna ding kati poi, alhagao hi tonsot hin kimlou, van khopi noma alut theina dingin gabol tan kati le, henge atin ache in ahi. Chujou chun ahung doh lang hin phone in bol in, Ricky, tahsa kinepna vang abei ta e. Alhagao hinkho vang adam tai. Kakipah behseh in ahi. Hallelujah. Hijeh chun, tunia mi hiti jat katahsan poi, mi jat hung khom dingin. Adehset in khojet khovei ho, Tuilumjang, Mongjang, Songkot, Bungkot, New Phaisa, hitabang tah neihung lut uva, neihung ngailutna ho, sona hung bol ho hi kalethuh jou lou beh diu ahi bouve, sopite ho. Nachan cheh uvin Pakai Pathen in phattheina boh soh kei uhen. Hijeh chun, mabana ama umlou a hi kati diu tam, ti jong kagel in. Kei chun kangaito dan a hin, hilai in hi kibol lou hile, hilai hi alhan sem ding kati ahin. Ahinla hilai in um tah jeh chun hilang hi kangaito uvin ahile, JCB hon jong jou ponte ati uvin. Song ahi jeng. Kalung adong in kakingaito in kakihou uvin ahile, u le nao jao tahtah mi pate ho chun, ahipoi he u, hilang khu leiset jong anem in, amun jong anom e, ati jeh u chun, bol tauvin kati a hilang khu alhan alupna dia kisem ding ahitan. Pathen lungsetna idam uva, hung kithi a le aman man a chal ding ahitai. Lhanmol hung kinei doh ding ahi. Alou thei lou ahi. Chenna jol khat a. Hijeh chun tuni in kakipana kit khat chu LIK kiti, Phaisat insung kiloikhom jong hi tunia eidalhau ka u hin, nangin chairman pon lang, nangin secretary pon lang, nang information hin lang tia hi, hitia hi ana kou a, khosunga appointment abol bang hi ana bol ahi. Hichea chu taona ana neipi ahi. Ama kipah thanom in apouvin, aphal thei lheh jengin tua hin po ho hi. Miching ngan beh, naote ngan, mifel ngan ahi. Tunia amaho toh insunga naopate ahipoi. Ankong ahilou a le, kha, kosa ibolpi u hi, insunga kisonpi um, ngailut um tahtah, lunggel thei mi phabep toh, LIK ho kigom khom a, Kosao te, mi upa hi in, i bulpi pau hin, ati uve bave. Naopa te ahipoi. Ti chu kahin phondoh hihen lang. Chubana, jinglang, phailang, idam uva phat pha, phat hoi ahi a le. Achapate jong hin bol in tin, anaopate ho jong hin bol in tin, chomkhat seh chu, hitia chu, ilhah lel kei uva, hinkho iman diuvin aumdoh tan ahi. Achaina lamin, kasei nom chu ipi ham tile. Thilung koidohna hin neo hitin, koimacha, koimachan, agari neo start bol a lhaidoh. Ahilou a le, kinungle umlou a. Ama ingailutna jal uva, ankong isokhom sel kei ding u. Kam heilou a ikile lou diuvin. Ahung khom mipi ho jouse nabonchauvin. Tepna sangtah in Pakai min kahin tem kit uvin ahi. Mihem akihi in, seibang in, ima jouse ho hi. Go jong thing jong ahilou a le tona ho jong. Khoji khove hon tupe, khenchi, jamphal ahin kipoh uva hung kon u ahi in. Hitia chu, ji le ve ho, u le nao ho hin ibol lou uva le, keihon tupe jong kanei lou diu. Imacha cha hi kiboldoh lou ding ajeh chun. Naphatna chung uva. Nahung kalson nau, kidang tah, loupi tah ho, kamu jeh in. Nachang, nachung cheh uva. Avel avel in, kipa thu kahin phong in ahi. Hichan chu kasei nom in tin, seikhel seival um le, Pakai Pathen min in kingaidam taute. Kipa min. Amasatah in tabang phat pha damna eimusah u thina chung hijongle Pa Pathen kahin thangvah in. Chule tuni nikhoa kapa lungdamsa, lhahna kin a hung kalsong sah le lhang khu, ipi ham, khojet khovei, khosah kholhang, u le nao, nu le pa, pi le pu, adehset a, Lamka lang a kipat a hin del ho jouse nachung cheh uva kakipana amasapen in kahin phong in, kangailutna salam kahin pen ahi. Tuni nikho hin dinlou ding kiti jongle chu himo lou maithei ding ahin, ahinla, kiding hih henlang hile, kapa leivui noiya aum masanga ama program ahilouleh ama kin a kadinna hi umtalou ding ahin. Ama kin a hin jong ahilouleh ama program gon a hin jong, eitin jong dinna jong kana toh khapon, tuni hi apatna le achaina jong hung hitha pai ding ahi jeh chun, dindoh lou ding kanom poi, kadindoh tei jong ngai ahi jeh chun, chang khat chang ni hijongle kaga seidoh nom in. Kapa hi ahung dingdoh jousen ahin seitan, ahung dingdoh jousen sei hijongle, ahekha jousen, ama hi itobang mi ahi ahet u chu, ami hina ahet diu pa chu, ahung dingdoh jousen ahin seidoh chu ahi jenge. Chujongle, kei jong kapa hi, ipi ham, thil khat ibol gotna, itoh gotna, tentun iti ahile, kapi kapu, anu apa in ahousetna ahilouleh apho a, thipbeh a um a akun mang kei ji dan ho, kapa neo te hon ahin sei u tobang chun, achate chung jeng a jong hin aum in. Hiche kagel ahile, mi phatop san vang chu ahi ti chu ken jong kaphongdoh nom in. Kei hi kahile, kimkhat in, mona a anjo a, pate ho khat in introduce in bol a, kamin, ni lang a hin so tabang chun, kaloi kagol ho jong hin kahin dan ve hin, min jat chom chom in, houin eina kou uvin. Kahin dan toh kitoh a asah u ham, kaloi kagol eingailut cheng ahilou le, eingailut dehset ho hin Ngaltun ti pon jong eikou. Hiche chu ken jong kajahda pon. Ahi chu eikikouna hi ngailut tah a eikikou ahi chun, vetdana, noisena, musetna kikou ahilou jeh chun, tuni chana eikikouna jouse hi, eikou ho toh kangailut tha in, khatcha cha kanolam pon. Ahinla kamin vang hi, educational lin T Mangkholun Haokip kahin, local lin Mangkhogin Haokip kahin. Ipi chu hijongle, boi kasapon. Ngaltun changei a eikikou jongle, laina lou kahin, kipah thotho kahin. Hiche chu themcha khat kagasei hin. Kanu jong hi, mi phatah ahin, mi lungneng tah ahin. Jingkah matah le, kum ijat ham khat sung chu hotel kana bol lhonin. Kei le kanu hin morning shift kana bol lhonin. Kapa hin evening shift till night closing chan gei abol jin. Hiti chun kahung khosa uve. Chomkhat jouvin Pathen lungset in 11, 12 kahin chai in, Delhi langa kadomang kei in. Kapa hin, hung doh loi in, hung doh loi in, nama tha ding ahi, ati jin. Ahinla, kei hi kanop dan tah in hinkho, keima kichihsahna ti dam ahilou le, keima lungdei tah le, keima duthusam tah hin, hinkho hi kahin mang, kahin mang, kahin mang in ahile. Tuni nikho hin, kum khat kum ni sung hi, kapa toh jong kivil theilou leuvin, hoilang lang ham suhnan kakinei. Vangse kakisahna pen le, da kakisahna pen chu, kapa abei kona nasatah a ahung dammo a, vil theilou ding le jen theilou ding khop a hinkho kahin mandoh pa hi, leiset chunga kavangsetna pen hidingin kagelin, hiche hi kapa in jong kachunga alhasetna pen hidingin kagingcha in, hijeh chun jan hi ahaihu atan masangin jong ngaidam kakithumin, amit langkhat jong hi hahbut lou ahitan, amit langkhat bou hi nana hung hahdoh ji dinmun ahitan. Mi hilang, ahat lai hi hijongle, houpi thei hilai chu che thei kahin, ahinla kakisah dan hi kagel a hile, kapa jong kamu ngam pon, ka insung mi jong kamu ngam pon, eingailu pen kanu neo te ho jong kamu jongle kajahcha hi. Hichan gei khop hin keima nop dan tah a hinkho kaman jeh hin, achaina keiya kapa jen ding apoimo lai tah a jen theilou le boipi theilou khop hin hinkho kamangdoh in, hijeh chun jan hi kapa kasei banga ama houpi thei, ahilouleh mi donbut thei ahi laiya, jum kisa a, chomlut ngam lou a, phalbi tui chicha banga kana um nung hijongle, ahaihu atan masanga ngaidam kakithum ahi. Hepa, nachunga kasuhkhel, kachunga nalunglhai louna jouse thil tampi um ding kaginchan, lungset tah in neingaidam in katin. Ama chu la, amit langkhat jong hahbut talou, amit langkhat chu nana hung hahdoh ji hijeh chun, henge jong ati thei pon, inge jong ati thei pon. Kangaidam thum hi eisanpi ham, eisanpi lou dem ti jong approve ji jong kahepon. Ahinla kalungthim a chun chipet tah chun kalunggel khat a hung um chu, hitia amit tol lele thei hijeh chun, Hepa, neingaidam ahile khatvei nin ven katile, in ve tah ba in, katimul a kithou liuvin. Ipi le ipi kasuhtoh a hitabanga hi kapa kichai kona hi iti dana kahinkho tah um ham ti chu kakigel ahile, uisu kakisa in gel khat a kagel le. Ahinla, gel lang khat a kagel ji ahile, kapa chunga jong hi kei jong kalhasetna ding tampi um jin. Ahinla, ama toh jong communication deep tah jong kanei kha hon pon, lungna chim tah jong kihouna jong kanei kha hon pon. Hiti hin, leiset hi adunga vai hin hiti hin, keima nop dan tah a kahin manna lam hin, Kapa in amit laivom a eidonbut thei phat chou hin achaina khe. Kalung na chim tah a kakihoupina thei bep hin, hinkho kahin mang bep. Hijeh chun tuni nikho hin koima jong nahet lou diu ahi. Ahilou ahile, ahe jong na um diu ahi. Ahinla tuni hin, eihet a ahilou le kahet vanga kamu ngam lou jong mi tampi aumin ahi. Hijeh chun tuni hin, nidang phat dang, ahilou le kapa in kahoulim atou mana angai thei ding hun ho jong hin, hitabang hin mipi lah a dindohna phat jong kana nei kha pon. Hijongle tunia kasei nom chu, kapa in jong kachunga lhasetna ahilou le lungnopmona tampi anei ho jouse, ama angsunga ana thum ta jongle tuni nikho hin avelin Pathen le tunia hung kikhom ho jouse chunga angaidam kathum in ahi. Chuchun kanu neote ahilou le koi jouse jongle, kapa neote jongle, koimachan tunia kipat hin adehset a Phailen mi ho kati nom in ahi. Bazar dunga Phailen mi ho kamu ji jongle kalungthim anom pon ahi. Hichan gei khop hin kapa toh hin, keima lungphut phutna kachon ji hin, hinkho kana mang kha ahi. Tuni nikhon ka insung mite ho jouse hen lang, adehset a Phailen a houbung mi ho hen lang, sopi u le nao koi hijongle, koimachan jong nahet lou diu ahi. Ipi ti dan a hitia khu thu sei ham? Ahin nahet lou chu thupi pon. Keiman kakihet pa hi, nangho le mipi masanga ngaidam kathum in, hetthem louna inei ho jouse jong tunia kipat in hetthemna nei uvin ti chu kaseidoh nom ahi. Ajeh chu chuche chu um thei lou ahile, kei hi ahung mo pinpin, ahilou le ahung mo khanlet kahi pon. Phung ijat ham ahilou le, phung kha ijat ham khat a dinga mi upa ding khat a hung peng kha kahi jeh hin, gel khat a kagel le vangse kakisah in. Ipi jeh a kei pentah tabang hitia hung peng kahim katin. Ahinla chuche chu kei semthu ahipon, kapa bol thei jong ahipon, Pathen thilgon ahi jeh chun, ahi chu ahi ahitai. Ahinla tunia kasei nom chu, hiche tabang condition ahi jeh hin, mipi hon jong, imu khalou, ihe khalou hon jong, neimu diu ahin tunia hi. Hichun, kadinmun pa le kalunggel hahsatna pa, ahilou ahile, ahe, ahelou hon jong, tuni hin neihethem uvin ti chu. Ka insung mi ho hihen lang, khosung mi hihen lang, kapa neote, kanu neote, koi hijongle, kataona nom khat ahi nai. Hijeh chun tuni hin hithei hen lang hile, amasapen a kosana hi kei mina kibol ding hi katup ahi. Ahinla, sopi u le nao ahilou le pate ho, ahilou le inkote dangdang ho, adehsetna hiche keiho phunggui kiloikhomna, lhah kiloikhomna committee hon, jan lhah chun, jan 12 chanin kaki meeting uvin, kakichu uvin, amasapen ding hi. Kei chu alou theilou a ken amasapen a kabol ding hi, koiman bol thei ponte. Athu kahet het a kipat a vohcha bong suh tunga hoi lang lang, suhlhai toulhai kathoa kahol jeng ahi. Ahinla, amahon ahat thum behseh jeh u chun, eijoh chu kilhase jongle khoh pon. Ei chunga mi alhase sangin ti tabang chun, khankho nei tah chun tuni hin LIK te amaho hin kosana abol u ahin. Jing le hin ken kabol paipai ding ahin. Ajeh chu gap um ding jong kadei pon. Hichun tuni nikho hin sah le lhang kho, sah kho lhang kho jet kho vei, ahilou ahile, Phailen lang Lamka lang hoi lang lang a pat a hung ho jousen jong, jing nikho jongle hin, hi mi hijeh a sanga tamjo hi ihung thei uva jong hung kit u hitin, ken jong jing nikho le hin kapa kin kichaina, sating sangong, nei puma bol ding hi ka gon ahi in. Abana chun, akoi koi in jong, pute ahilou le adang dang, lou jao ho kahepoi, abol nom nom jong bol tauvin te. Ahinla, gap a ga ha um sao ding chu kadei lou jeh hin, ken jing le hin, kin hi, kabol jom pai ding ahi jeh in, tunia hung khom mipi ho jouse jong, tepna kahin nei tha pai pai nom in, nei hethem uvin lang, nei ngaidam uvin lang, houlim dan kilom lou tah in hung houlim kha jong leng. Kasei khel ho, Pathen min in kingaidam u hitin, kei ga sei nom le adih sat a, jing nikho dinga sopi u le nao ho jouse, kaga tep nomna le kahoulim nomna, hichan chu tante, kakipah e. Program hi boring in aum tan, thusei na ngen, thusei na ngen ahi tan, kiphat lam jong aum in, hijongle, hung ding lou thei kahi poi, ajeh chu, toh ding ahilou le bol ding jong themkhat kanei jeh a hung dingdoh kahi in. Kei hi thusei kathem in, mi toh thusei thep dan, hung kite inge tia hung ding kahi poi. Nei na hethem uvin lang. Ko hin ajah thei soh kei nau chu na. Kipa um e. Tuni khoa kapa along alup nikho a, khojet khovei a kona, haosa Semang Pachong hen lang, kiloikhomna jat chom chom mina kona hung kalsong hiuvin lang, ahilou ahile, Pendol a thisan kinaipi a hung hiuvin lang, tahsan jal a houbung kibahpi hintin, ahilou ahile, ngailut jal a hung ho jouse nabonchau chunga kakipana kahin phongin ahi. Koimacha apa pen, apen nia chu kipah um nan tin hijongle athi nikho a kipah hi umlou ding ahin. Hinla kei kakipah in, ajeh chu ajou langin jong ahin sei soso tauvin, kamasanga sei hon. Ama hin, ipi ham atonsot mun ding chu, kal le hagel na hi ponte ti hi kei jong kagingcha in, hijeh chun kakipapi lheh jengin ahi. Nangho jouse jong kahin mu uva ahile, lhagao mi ngen changin kahin mu uvin, na lasah ho, ahilou le, nei observe dan ho hi kavet na ahile, kakipah behseh in. Hinla kakipah e tia nachung uva imacha thilpha bol thei kanei pon, hiche beh hi don uvin tia tui khon khat chang kahin peh u jong nahi pouvin. Hinla nangho hin khankho neitah in, hitichun khankho neihung thopi uvin, akapte mitlhi thehhulpi ding le, alunghemte, alungngoisate lunghenem dinga nahung u ahi jeh in, nathil hin choi ho hen lang, nathusei doh ho jouse keiho dinga sana tum sanga manlu jo ahi ti chu kahin phondoh ahin tin, keiho insung hin nangho chung jousea hi bat kanei soh kei u ahin, hiche chu kadam sung uvin sago jongle kasah jou lou diu ahin, hinla Pathen koma kahung taona diu chu, tunia nikho tha ahilou ahile, phat thil ho nahin sen ho hi ajat ja in Pathen in nachung cheh uva nahin le dipeh tauhen ti hi kataona hung hi ding ahi e. Hichan chu kahin sei thei hin tin, kapa kijenna chungthang ahilou le adammo dan ho hi hin sei ding katin hinla phat aum tapon. Hichun hin seida tang katin, tuni hin, kalung jong ahang thimin, kalung ahang e kati chu LIK na, amaho chunga kalung hang ahin. Ajeh chu amaho hin kapa angailut nau hi nangin napa nangailutna sangin keihon kasopipa kangailut nau hi kasulang nom jo ve. Alen jo e, ati uva hi, amaho hin phat ahin chu jeh uva hi, amaho lungsetna le amaho ngailutna hi alen jo dan a hi kaumsah jou hi kagel ahile kapa hi kangailutna lhom mai deu ti langa kalah ahin. Hinla chuchu ase langa kasei ahipon, ken kangailut banga eingailutpi ding sopi u le nao ahilou ahile, Pendol a kapate hihen lang, kapute hijongle na um uvin, hijeh chun kalung among e ti thu kahin phon hin tin, lunghanna langa ahilou le negative point langa kasei ahipon, nangailut nau chu kakipapi in kahin respect e ti chu kahin sei hin tin. Hichan chu kahin sei thei hin tin, tuhin, thilpha ti ding ham ahilou ahile, ana kibol ngai lou ahi jong, ana kibol ngai ham jong kahepon hinla ken jong thilpha neo khat bol ding kanom in. Tuni kho a, aphat hin lo nailou hijongle Minvalui Pastorate Area a Pastor pa in kapa hi lhanmol a vuilenna kin eihin neipeh diu ahi jeh in, aphat hin lo na hijongle ama hi kaloinu le kabenu in pon khat hung silpeh hon le, tin kahin kouvin, Pastor pa jong atouna muna konin lungset tah in eihung dindoh peh le kipa um inte. Aman eina toupeh uvin tin, tun abana, iphat ho jouse kitup tah a ichai theina diuva Pathen khut a eina pehdoh peh u, upa ho Khulun eihung dindoh peh leu kipa um inte. Abana upa ho Khulun eina toupeh uvin tin, tahsa lam hile lhagao lam hile kitilkhouna kanei jing. Tuni kho a lhahdohna kin eineipeh diu, upa Seisat Songkot Haosapu eihung dindoh peh leu kipa um inte. Aman eina toupeh uvin tin. Kapa ningkum May a kona damlouva ahung lup ma, ichan gei khat na tha le jung ahilou le sum le pai ho kana sen nung uva, kakhut kham nung uva, kakhut kham nung uva hi, kakhut ban u, kasangkhol ban u eilip toupeh kit uva, kaban tha ngoisau eihin tundoh peh kit u. Tuni khoa anei agou itcha lou hela, kapa ichan gei hi eihin lhut peh u. Kapenpi Hemin Phailen Haosapa hung dingdoh intin, aman jong pon khat eihung sanpeh leu kipa um inte. Hung um in. Ama hin atata eihin todoh peh a. Hita chu, siki chang la pung eiti kit na la hin kei dinga hi kiphat lang ma um jeng ahi in hinla kakipana avetsahna dang kanei poi, hichan thilpeh ponsil neocha khat kahin silpeh chu hichan chu hintin. Abana tuni kin hi janlhah chun jing le keiin video coverage hi kabolpeh ding nahi e, chulam pang hin ana kisa lel hih beh in kei chunga ngamlha jengin atin Pa Dougin in. Hijeh chun ama chunga jong kakipana thu hi kama sei ding lang kasei thei lou ding jeh in atoh in hin toh thong katin pon khat ihung kisil, ihung kisanpeh le tia Pa Dougin jong kahin tep hinte. Na thilpha bol ho hi kalethuh jou ding ahipoi, hinla Pathen in ale jat ja in nahin lethuh tauhen ti chu kataonau hintin. Hithei henlang hile kasopipa Limhaokip jong hi thilpha bolpeh kanom in hinla tuni hi kei kin ahilou jeh in kabol lou jouse kahet lou, kageldoh lou ahipoi. Ajole eikimang hile ti hih uvin lang Pathen in damna eipeh uva ken jong khankho nunkho kahin tho ni le kabol bangkhai jouse chu kahin bol kit thotho ding ahi ti chu kahin phondoh hintin. Phailen langa kona eihin jui ho hen lang, khojet khovei a kona hilai a ihung um ho hintin, ahilouva hile Phailen houbung mite, adehset a houbung lamkai ho chunga kakipana kahin phongin, phatlam jong kakiphalam in, ajeh chu nu le pa a kana neo ahin, amaho duthusam dan tah hile tuni kho a hi, tuchan vel hi Phailen a hi amahon kin aman diu. Ajole hilai a hi kin iman thei pan diu khu program eigonpeh got u hin hinla, hilanga lhang miten jong ingailutnau ana sang deu hintin, ithum uvin ahile Phailen houbung miten eiphalpeh jeh uvin, amahon ana ngailut jing u, ana kithopi jing u kapa chu alung la chim tah in program amanpi thei tapouvin, hijeh chun amaho chunga kiphatlamna thu kahin phongin, amahon jong lungnop mona einei peh dauvin tin, nikho khat le hitobang phat aman nom uva le amaho dinga jong chu phat kot kahin hon kit ding ahi ti chu kahin phondoh ahin tin. Iham tia, mi ngin adol a seikhel, seival um a le Pakai minin kingaidam u hitin, kasei thei dol, ahilou le phat kahin lah theina chu hichan chu hin tin, tun program hi conduct khut a kahin pedoh tan ahi. Amasan, thina manna chungchang hen lang, misin thina chungchang hen lang, Pathen in kilom tah a, na sopi pau, witness thei dinga, mi hiti a nei suhtoh uva, i program hi, achai lam mano thei a mi un Pathen kathangvah na. Kei phat chan hi, ale lang ahin na. I kipat ti uva chu, asot sei sei ve nom um ding, iti u ahin na. Tua hi, kei ale lang kahin na. Asot sei sei vet dam ding khat in aum doh gon na. Ka vangset. Among e. Kei kan kote athia hile. Phat jong hi ka kithum tho ji hi. Kidang tah hi na. Song chu. Kidang tah kasa khat chu hi. Ta jong hi ka kisei thu thu a hung ding kahi. Chu ne them la. Kei kai le, ka min Semjapao hin na. Ka pu chu Onchung ahi. Onchung naote ni chu koi le koi ham ta le, Vumngam le, hello. Vumngam le Vumjathang ahi. Vumngam Ngamhao, Vumjathang Thangkhomang ahi. Ahile, ka pu Onchung, apa chu Chongsem ahin na. Chongsem naote ho chu Onchung toh. Onchung toh, Vumjam toh, Thangso ahi ve. Hiti chu hung hi tou tou pe ahi na. Hia chu, tuni nikho sei dinga hi, kei hi apa ngau. Neo ho ra chu pu ngau kahi ta. Kei ka bei a le kei insunga ra chu pa khang hi kichai ding ahi tan na. Hia chu dinglou thei kahi poi. I phat hi ka kithum tho leu ahi. Kei le kei kigel khoa. Ka kithum tho leu ahi. Hiti chu keu insung um dol ahi. Huti a le kei hi ka pate ho pasal thum ahi ve. Kei pa Sukhokhai hin, ka Lungkhoyang apu chu Jamkholun ahi. Lungkhopao pu hi Semkholun ahi. Amaho ucha thum chu apau chu Onchung ahi na. A tuna thipa hi Semkholun Lungkhopao ahi. Nhe ti khen. Hi tuni nikhon ka va na hile. Hilam chu tu tan tin. Insung thu sutna ding jong ahi behseh poi. Kipa thu hi ka ha sei nom jo ahi. Tuni nikho hin ka naote ho, Holtong in kon ka loikhom ho hin. Hiva um ho hi. Koi hi, koi chu koi ham ti hi. Na het u tam lou mei thei hi. Kei chu ahile, lai gam a, gam a lhang a hi cheng sa ka hi chun. Koi koi hung a, koi koi hung ham ti hi. Ken ka lungthim a, ka ba su ke ni. Tuni nikho hin ka kipah tah khat chu. A lhang a haosa kiti gimnam a mel ka mu in na. Chule, u le nao, gamla tah tah pan a jong na. Gang tiang lang tui le lang, ahilou ahile, Phailen chu gun mang koi tau te na, phailang ho chu. Area a dinga, keng a, china a dinga, a chu phaisan hi. Laigol Jonglambung hin na, ka thumong khen sun Jonglambung kiphai ta. Jonglambung a pan a hi, Churachandpur lang hi ve le kive su su. Hiva na hung kal doh uva na, thachol ta a, Ursalong a na hung kal doh uva. Mi tijat hi a mel ka mu ka ngaito a. Kei chun, kilhung le koima la nam po tin, kijum del ding ahi, kimolpho ding ahi ti hi ka lunga hi ka gel jing kei ahi. Ahivangin la, u le nao, A it na. Kei chu ngailut jong hi ka lungna chim poi. Tuni nikho a ka chapa Lunkhopao it hi jan hi a mel ka mu hi ka ngaito le. Thupi ka sa behseh jeng. Keiu chan dingin thupi ka sa behseh jeng. Hichun ahung ho jouse a it na hiuvin na. A it ho jouse chunga kipa thu ka sei na. It jeh uva na. It jeh uva chi hiu chu. Itna chu ma le ngailutna jong am thei ti chu i hetsau ahin na. Hichun haosa tamtah mel jong ka mu in, chuteng le a kho sim a dinga jong ahung lou kho hi khat chang ka hepoi. Hichun amaho jouse chunga kipa thu ka sei. Chuteng le i kipa thu hi kang ko ten jong sei soh kei tauvin. Thil keu lo keu a toh, ama toh, a tha toh, a jung toh, pana, mel lom tah a, molpho lou kei a eilha ho, khojei khovei ho, khosa kholang ho, nangho jal a keu hi mel lom tah hi thi kai ve, ti chu ka seidoh nom in. Ipi jeh in, hiche khosung a imacha cha um nailou hi. Mai jong, mai kiti ram na, sound box jong, nan podoh uva. I thusei ho ja thei na ding pa hi, nan podoh uva. Chuteng le, ipi ham thil dang dang tamtah hi, ka vet na hile. Nylon chair hin ipi ipi ham, cho jouse. Keu khosunga um khat cha umlou hi ne. Cho jouse ka ngaito a hile, loupi ka sai. Chuteng le, ana cheng, na. Khochaga, ti meu ta na, hiche khosunga cheng ho, lou bol ho. Hiche haosate, ka naote ho bel a, cheng ho jouse in. Na ngailut nau le, na panlah na ho jong hi, ka mu a hile, loupi ka sa. Hichun lou mong tah le, kihol tah in cheng uvin lang. A gam ga hi nangho a dei bou ve. Haosaten a gam iti hi, alo ni thei lou diu hi. Lou mong tah na cheng uva, kihol tah na cheng uva hile, a gam hi nangho a ahin, nangho neh dei bou ne. Hichun, nei ngailut nau, na panlah na ho hi ka ngaito a, thupi ka sa behseh jeng. Khochaga ho chunga jong kipa ka sei ne. Toh kilhon chun, kipa thu hi, kan koten jong tamtah sei tauve. Ken sei ding ka thei tapoi. Ajeh chu amaho sei sala la ka sei ding ahi chun sei dang ting. Ajeh chu kei phat hi sot sei vet da um hun tah chang kha ka hi chun, alo ni jong ka thei tapon na, ka sei nom hi jang ja phan, ka kisunot dan tai. Hichun, ka naote ho, Lunkhopao in hilai mun hin in asa in, cheng ding kigoi ti hi, sotna pana kana ja tai. Lunkhopao ka pachatna tah khat chu, ka chapa Lunkhopao. Ahile, in um tamtah hi, khatvei avea ka che le. Hiva khun, thing asa themkhat akisih in. Amu lang jouse mei na kai na. Hoila koi thing ja uva khu mei na ka bong che chu ham kati le. Houin a ding thing ahi ti na le. Ka kipah behseh mei na ka vang chu ka kipah na na. Ajeh chu Lunkhopao hin. Ken agol lhan lai hin khum man dan chu ka ngaito a le. Pathen jong hol le tipon te kati. Houin tundoh masat ding lunggel nei thei pa chu ka ngaito le, apa keima ka lungthim a ka kipah behseh in ka pachat lheh jeng in. Hiche hi Lunkhopao chunga ka kipana pen tah khat ahi na. Hiche a hin jong um nailou hi pu chu. Aman jong tolbu chang song nailou lai a, houin ding thing a an masat pa chu. Pathen in gelkhohna lai chun ka mu. Achunga hin, ka kipana dang vang aumpoi. Hiche bou bou chu ka kipana hi. Adang hin ka lung ahang jing kei ka tina vang ahipoi na. Pathen ageldoh tai ka chapa hin. Gollhan lai in na kisa chave hen lang. O kate gollhan lai chu. Ka pa koma hi gal lou thu ang kilah u ahi. Lunkhopao ho loi group hin. Ken anung hin ka pa ka phoh in. Ibola hiche chapang ho khu, hiche chu na pe ham, tin ka phoh na hile, ka pa hin. Kipe le, kihe na kipe lou le, lo di di. In lo dia kun. Amaho chu la loupi tah a na, akijih doh uva. Koi kho ham khat bulu na ring, ahilou le na. Koi ham khat, i ham khat lo na ring ta hi. Thupi tah a sakhao a kipo u hin na. Ahivanga action umlou dinga kho pi. Hichan geiya chu Lunkhopao hi ana kipe si. Ka chapa Lunkhopao. Ahi pi chu te jong le. Mihem jouse hi teenage, sapten teenage ati na. 13 to 19, sikah sunga hi, kum hi 13 to 19 kah sunga mihem hi koimacha achese lou kim lou hi. Aphatah jong, phamo teitei, hiche hun sunga hi. Ahile, vaikhonunga, ahung kisem thah a na. Ahung kisem thah a, khochen vengchen ding bang. Lungvul an nei a na. Gam an ngailutna, kho an ngailutna, u le nao, naote ho toh hin kihui khom ing ting lai hin, cheng tange ti lungput, lunggel an nei a, ahung namtatna ho hi ka ngaito a le, thupi ka sai. Hichun kamna mun a hin, koi sima tai a nei hi jong le. Ka naote ho, ka chate ho hi, akhosa jouna diu ve o, iti le diu ve o. Kho hi ahung kitungdoh na de o, iti lo ti hi, ka sunlung ka janlung a ka gel. Ahinla, kinchat lou pia, gel pha lou pia, khullut changa, ka sunlung a hung kilang ding a hung ka deilou. Ka janmang a hung, ka mu, ka met ding a hung ka deilou. Tengle lungsuh tah a ka suhto a, ka suhto ding a hung ka deilou. Hitobang chanvou pi hi ka chang tan ahi. Ka thi ni le ka long chunga houlim bol ding pa, long chunga apa keiman houlim ka bol thil kilom inam khat te ho. Hiche ka ngaito le na ka sa behseh jeng. Ka kisun ngaito na. Ka ja jong chan. Ama nei vui ding chu. Bola ken ama hi along chunga hitobanga hi houlim ka nei a. Ka thil hi soso ham. Lungkhopao namchan hi thil kilom hinam. Napa keiman hoilang a ve hen niti ham. Bola chan gei ni jum su ham. Kei joh chi masa ni kai lou ham. Bola ni dalha ham. Vannoi vet ding a thil kilom hinam. Bola chapang cha chan ni dalha napa hi. Nalhi so sa sa. Nanaote khenkhu ding hi iti diu tavam ti hi nikhom to sa sa ham. Na kioi hinam. Nanaote ho hi iti hen ta tu le tu ta na dalha ham. Nang jong napa in in le lou a be lou. Na gollhang lai a mot vava na hi in. Nanu napa in khankho nunkho jilmel lou mi chu na hi. Ha jilmel lou mi chu na hi. Chuteng le, hausat poran ti ho jong hi, napa a kona, vaihom ding dan, thupet ding dan, thukha ding dan, ahilou le, thutan ding dan ti ho jong hi, napa a kona jong, jil lou na hi. I na ti lou, ka ti lai ta a, tong lou na hi ti pi a hi, abana nanaote na dalha kit le. Iti diu ham, ti hi. Hoilang ka vet diu ham. Hichun hilai hi ka pohnat na hi. Ahi a chula mi ningkho chu ei kona um hilou ahi na. Pathen in, i Bible chu vet na le. Hinkho jouse kei a hi. Mipa hinkho hen la, chapa hinkho jong le, bonchan kei a hi tina. Hinkho neipa Pathen ahi na. I hinkho hi eiho a ahipoi, Pathen a ahipoi. Hichun sopite ho, tuni nikho hin, a it cheng cheng hi ka vet na hile. Kidang kasa behseh jeng. Thi kit talou ding ahi. Thi ta ahi. Hijeh chun, khatvei seh seh thi hi jeh uva chu, a it cheng cheng kisutu hi jeh u chun, ka ngaito a hile, thupi kasa e. Hichan geiya nei jom nau na. Hichan geiya ka molpho ding ho. Molpho lou a nei lhan ho hi, nangho jeh hi. Na ngailut jeh u. Nei jeh u. Hichun insung mite in sei jou jou na chung uva hin kipa thu avel vel in kei apau, ham mo pen, thusei mo pen hijongle kan sei ne. Na phatna ho le, nei ngailutna ho, nei itna ho hi, ale thu ding tiuvin ka nei jou pouve. Lethuh ding hen lang hile, ipi mong mong a ka lethuh diu ham. Chang la ka nei pouvin, mim la ka nei pouvin, sana dangka la ka nei pouvin, mi chen ponsil la ka nei pouvin, imacha la ka nei pouvin. Hijongle, nei itna ho, nei ngailutna ho hi Pathen in amu. Hichun, Pathen in nangho, atah tuh hin, na ngaichat u, atah tuh hin, na bonchauvin phatthei na boh tahen ti chu achaina ka seinom ahi. Ka phat hi akino behseh nai le, sei ding kati ho jouse leng mang kei. Hichu, i lung u kino tai na, nisa ni lhum den phat hi. I lung u kino tai in, hichun, asei sot louvin ti pa chu, i lung uva hi kinom talou hi na. Asei sot vetda hun lai tah ka chan ahi jeh chun, ka sei sot behseh tai. Sei sot vetda hun lai tah chang pa chu, nei ngaidam uvo, ka kipah e chan chu hen. Program in, in mun a lhahdohna kona kin hi, Upa Seisat, ama phat in eipeh diu ahi tajin, khop lheh jongle hon, ana ngah ham ham hoi tiuvin, ana kitoldoh doh louvin, mi hiche lhahdohna kin ahung kichai chai le, Minister lamkai in tin, anunga, cross in putpeh diuvin Upa Paokhoang, ama, cross in putpeh uvin tin, chuteng le, Pastor um le Pastor ho hin tin, chuteng le Upa Olden ho masa uvin tin, Minister pa nunga, chuteng le anunga thilong chea mipin ijui diu ahi ti chu iga kihetsoh u hin tin, tunin mun a kona lhahdohna kin, Upa Seisat ama phat ana pe tau hite. Nga damna le phat pha eipeuva i Pa Pathen thangvahna sangpen ga peuvin ahi. Lhahdohna kin iman ta ding jeh uvin along hi langa hin pudoh uvin tin, hilaiya long asuhtup koi uvin kisungin mipi ibonchau ding thei chan ding u tin, alhahna in i program vanung langa la kijih leiset punin kiphil a jongle ti chu ana sao tin, cheisa sai tau le chikin chu, keiman kan man pai ding ahi ti chu. ichan an la a in lhun teng le jong aman chu kin chu in manpeh diu ahi ti chu i ga phondoh u hen lang. Tuin inneite lung i podoh ma uvin, inneite lim kilahpi dinga um ho se chun lim kilahna chu hin ma phat hin lau le chun phante. Thi lungmon um, tho kit ding ihi dan u. Thu a jouse chu hilai a sei tapou tin, Pastor pan in seipeh diu hin tin. Tuni hin Pathen thutep dungjuiyan mihem chu ahung pendoh a pat a, leiset in kon man ding, leiset a kisem in, i thi teng le leiset a kile kit dinga thupeh ihiu toh lhonin tuni hin i sopi pau hi alhagao le tahsa kikhen tan, atahsa long hi in hen lang ngai lheh jong leu hen, hilai muna um hi imacha phachom talou ding ahitan. Hijeh chun tunin kikhen lou thei ihi tapouvin, tuni hin i sopi pau, i pau, i pu, Haosapu Lunpau hi tahsa thina jeh in, tahsa thina anei tan, ngai lheh jong leu hen, hiche insunga kona hi aui athanga um thei ahi tapon. Hijeh chun Pathen thutep dungjuiyin lhana vuilim dingin tuni hin Pakai lhacha Upa Seikhosat keiman Pa Pathen chule Lhagao Theng Pathen minin kan lhadoh tan ahi. Mipi ni bonchan khat jeh lam cheh tungte lhahnauvin taona hin mang nge. Ei ngailu uva lungsetna dim hing in ka Pau Pathen, nangma thutep alhun tah jeh in, angailut aji acha, akho le veng, atu acha, u le nao ho dalhan, jan hin ahinkho na peitan, tuni kho in atahsa lou damsa, na thutep dungjuiya lhana vui dinga program kagon ho jong apana pana boina imacha um le hela vuilim thei dinga nei koipeh tah ho jan jong namin kathangvah in nakoma kipa thu kaseiuvin ahi. Tuni hin ama hi atahsa hi hilaiya kona namina lhana vui din lhadohna kin kahin mang tauvin, adalhah insung mite ho nangin lungmonna lhamonna pen lang adam laiya insunga tohdoh ding, khosunga tohdoh ding, houbung sunga toh ding, kin gon ja chom chom a gon atohdoh ding jouse hi tongmo so dinga atu achate ho jouse, atoh ban atham ban hin jom ding ho jouse, nangin damtheina hiselna pe kilungkhat le kipumkhatna, kho le veng houbung sembul hing thei dingin adalhah insung ho jouse phatthei boh din jong nang katauvin ahi. Lhamonna hin um pen lang, ama dinmun khel a ding thei ding ho jouse, na phattheibohna nangin hin pian mapui to peh din jong nang katauvin ahi. Lungleng vai le lhahsamna imacha umna, Lhagao Theng lungmonna chun hiche insung le khosung hi hin umpi to peh din jong nang katauvin ahi. Thei a nangma min loupi doh sang nai thei dingin phattheiboh dingin Pakai Jesu min a koma kathum u ahi. Amen. Amen. Amang lang bo amang chu. Okay. Inang chu kan. Lhungkim jep nai pouvin. Hijongle hung kikim tabang hin la jeng u hite no. Phat no hi langa hi um sot vai le dap thoh thei lou jong mi tampi um ding ahin. Khung jong in pu tho un na. Khung jong in pu vin, pau min. Na lamkai hon, thina lui gal a khopi hoitah khat aume ti chu. Order san na koi uvin lang. Tunin, i pau, i pu, i subi pau. Tahsa thina nikho alhungin, agelkhoh a, alunghempi a, alainatpi a, insung mite lhamon ding le ama tahsa hi koitup theina dinga program gamla tahtah panin ihin del uvin, adel ho jouse, hung kalsong ho jouse chunga jong kipa thu kahin sei nalai e. Ahintin hijongle, thi nunga kinepna, tahsa thodoh kitna ding ahin, chule tonsot a hinna ding pa inei jal uvin, i Pau Pathen thangvahna sangpen ipeuvin ahi. Mi khat touvin, athi ho kaithouva iti um ham? Itobang tahsa voupu a hung jiuvem, tinte. Vo lungthim bei, nangman muchina tu chu athi loule akeh poi. Chang 40 lama chun, van vou aumin, leiset vou jong aume. Ahivangin van tipum loupina achom ahin, leiset vou loupina achom ahi. Nisa loupina achom ahin, lhatha loupina achom ahi. Chule ahsi jong achom ahi. Ahsi le ahsi jong achom achom aume. Chutobang ma chu athi ho thokit jong hiding ahi. Monmang thei a kitua ahin, monmang theilouva kikaithou ahi. Thahat tah a kikaithou ahi. Tahsa vou kitua ahin, lhagao vou kikaithou ahi. Tahsa vou auma ahile lhagao vou jong um ahi. Pathen thun eiseipeh u hi ivet na ahile, tunia hi tahsa achat thei talou, tahsa aphachom talou ding itu ikoidoh u ahin. Ahinla nikho khat nile loupi tah a hung thou ding ahi ti hi tuna i Bible chang uvin, itahsan nau i Pathen thu uvin eiseipeh u ahin. Hichea hi ilunghempi lou diu ahi. Hichea hi ilungkhampi lou diu ahi. Hichea hi, hiche ho ana lungkhampi a mite chu Paul in vo lungthim bei ho atin ahi. Vo lungthim bei, lungthim bei ihilou nau chu Pathen thun eiseipeh u hi, hi tuna hiche lai muna kitu hi, nikho khat nile loupi tah a thou ding ahi pa hi eiseipeh u hi Pathen loupina ipeuvin ahi. Chubana chun, chang 50 lama chun, ahivangin sopite, tahsa le thisan hin Pathen gam alo thei poi. Monmang thei hin monmang theilou chu alo thei poi tia kasei ahi. Veuvin, keima nangho thugil khat kaseipeh nahiuve. Ibonchauva ina imut lou dingu ahi. Ahinla sumkon gin nunung pena chu hai khat sunga mitphat kah louva ibonchauva ikikhel soh kei dingu ahi. Ajeh chu sumkon hung ging ding, chule athisa ho chu monmang theilouva kaithouva um ding, chule eiho ikikhel dingu. Ijeh inem itile hiche monmang thei hin monmang theilou chu akivon a, thi thei hin thi theilou chu akivon ding ahi. Chutia chu monmang thei jin monmang theilou chu akivon a, thi thei jin thi theilou chu akivon teng tah chule, jona in thina chu avallhum ahitai, tia kisun chu guilhung ding ahi. Vo thina, najona hoiham? Vo thina, namidena hoiham? Thina midena chu chonset ahi, chonset thaneina chu thupeh ahi. Ahinla i Pakaiyu Jesu Christa vanga jona eipeuva Pathen chu vahchoiyin umhen. Loupina jouse Pathen ipeuvin ahi. Tunin ihinkhouva hin ingaito uva ahile, thil tampi igel nauva ahi dehset a, Christa hung kit ni teng le, hiche lai muna Paul in thugil khat kaseipeh nahiuve ati hi, ipi thugil ham iti ahile, Jesu Christa amithengte lah touva, ahung puitou ni ding pa hi, thulhun lui lama hi kiha sei theilou, kithu ki-im ana hi in ahi. Hiche thu ki-im hi tunia tahsan chate ho kiseipeh, houbung khanga hi tahsan chate kiseipeh bou ahin. Hiche tahsan chate a dinga chu, mi masa ho a dingin thu ki-im hijongle, tahsan chate a dinga hi thuhet ana hin, Pathen in thangvah uvin ahi. Hiche thuhet hi inei jeh uva hi, eiho hi tahsan thi jongleu hen o, lungkham tah a, phat sotpipi lungkham tah, lunggim tah a, i umlouna diu chu, tuna i Bible chang simin eilhamon nau ahi in ahi. Hijeh chun tunin sopite ho, i sopi pau hi nikho khat nile, tuna manmai tu ahin, manthei tah a, loupi tah a kaithouva um ding pa hi, nang le kei i kinep nau hi soh keiyin, tuna i tupa uva ding hinkho, ama hinkho a ding, ama tahsa dinga jong i kinep nau chu ahi in ahi. Hijeh chun Christian te hi midang toh i bang pouve, midang toh i bah lou nau chu, hitobanga kinepna neite ihi jeh uva chu, midang toh kibang lou, Pathen cha ihi nau, ihi nau pa hi, i damsung uva Pathen cha ihi nau, i suhlang teitei ding u ahi ti pa hi, i tahsan nauva jong phondoh diu, i chon nau, i khan nauva jong i pohdoh diu hi apoimo pen ahi ti hi tuna Pathen thun eikom nau ahi in ahi. Hijeh chun hiche kinepna neite chu tuna lungkham a, lunggim a um ding ihi pouvin, amavang hitobang tahsa thina i nei thei jal uva hi Pathen i thangvah joh diu hi aloupi pen, mihem a dinga chu gel hahsa nang sei hahsa lheh jongle, mihem a dinga chu hi seitheina pa hi aloupi pen ahi ti pa hi phat chomcha thokitna nikho teng le ama hi eiho sanga hung masa a loupi tah a hung thou ding, mon mang thei louva hung thou ding ahitah jeh in i Pau Pathen i thangvah uvin ahi. Phat chomcha tilkhouna thua seinau chan chu hung hintin. Tunin Pa Lunkhopao, Pa Lunkhopao hi leiset chu leiset, vut chu vut soh a, thokitna ni loupi ni le thokit dingin tunin Pakai lhacha Pastor M Paokholun, Mimbului Pastorate Area Pastor pan, Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen minin kavui tan ahi. Puipa te hovin chun hiche phat le hin lei chibai atiuvin, tunin lei chibai sangin chun ijabol nauvin, ikhut jam, ikhut jet lam cheh ga dam u tile. Hei, lungmong, hei. Hei, kan hon te. Lungmong in chitan. Hei, ucha. Tuhin lhacha hon hiche in buhpeh uvin tin, hiche buh kah sung uva hin phat sot lheh jongle la khat chu ana sau hite no. Isah sung uva hin hiche in kibuh in tin, abuh chai teng le taona khat ana mang u hite no. Nau kin dona boy kin dona. Ti kila dok masa pin na chang. Na chang dok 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 no. 5, lha 12, 1956. Tuni, jan hi athi ni. 21, alha lha ni, kum 2025. Pathen koma taona mang u tele. Tonsot a kikhel ti neilou, ka Pau Pathen. Mihem hinkho nasem hi, panna bei a nasem aumpon, kadam kah sung uva natong thei ding le, kilolvah thei ding le, inchen louchen sem thei ding le, Pakai tonsot hinna kimu thei dinga, hinkho chomcha neipeh jeh uvin thangvahna nang kahin peuvin ahi. Kasopipau hin, tahsa hinkho hi achai ahitan, nangma phat tep dungjuiya hin. Tunin hiche tahsa bei nikho hi, adamchang sea dingin kapohnat nau nikho, kalainatna nikho. A inneipi a dinga aji thina nikho. Achate a dinga apa thina nikho ahije. Pakai, kangaito uva ahile, mihem hina in kaponauvin ahi. Hijeng jongle ka Pathen. Tunia mihem ten nangma katahsan dungjui uva kakinepnau khat aumin ahi. Hichu tonsot hinna ahijeh in namin theng kathangvah uvin ahi. Tahsan kikhanou jongleng nikho khat nile atahsan jouse nangma angsunga tonsot hin kemlou kamu thei cheh ding jeh uvin namin theng kathangvah uvin ahi. Hiche kinepna neiya hinkho mang kahi jeh uvin, naloupina nachate ho hi neilhamon jing uvin tin, nakithopina ngaichan kataovin ahi. Loupi pen hingjing Pathen, aman adalhah insung mite ho jouse jong nanga lhamonna mu thei cheh dingin navangbohna kathumpeh jon ahi. Pakai, mihem kahinauva kabolkhel u, katohkhel u, kasei kasah u, kabolkhel ho jouse lungsetna neingaidam diuvin nakoma ngaidam thumin kataovin ahi. Tuni nikho a hiche lai muna hung kimangcha jouse jong Pakai, nangma phattheibohna jal a kisuhlemna imacha umlou hela nangin ka program te ho neichaisah jeh uvin namin theng kathangvah uvin ahi. Tuhin in lama hung kile kit uving kati nau, Pakai naphattheibohna, kinchaina nikho te phat jong kaman diu ahi jeh in, na Lhagao Theng kithopina le umpina ngaichan nakoma kataovin ahi. Kachenau kalamlhah nauva nangin neikithopi uvin, nangin neiveng uvin uvin tin nang panhuna ngaichan kataovin ahi. Kaphat te ho dama neichaisah nau jeh a kipa thu seiya, insung mite ho jouse lhamonna kathumpeh na le kataona lungsetna phattheiboh peh diuvin Pakai Jesu Christa minin kataovin ahi. Amen. Okay. Jousen Pakai tahsa damtheina, hiselna neisopeh uvin tin, nakhut thenga lhan takomin kahung taovin ahi. Tuni kakimanchah nauva bolkhel tohkhel um intin, hiche ho jouse neihetthemsah uva, akit teng Pakai, ka program u hi, tua hi kichai jing hilouva, ka program u hung che jom jom nalai ding, program insung kin jat chom chom um nalai ding ahi. Hiche ho jouse jong Pakai nang thilbol theina in, nachate ho neipui uvin tin, namin theng thangvah pumin Pakai Jesu minin kataovin ahi. Amen. Lunghel in lhang tin ka gal dol e. Lung ha kai in lungdon na gam ahi. Kong ka kichai te. Lim chong ka kang ka te. Gam ka dalha, bol dei te toh nom ta in ka leng den. Ka ngah lel gol dei te mel mu ka. Ei nem jing e kimuto ding lui gal a. Van khopi tolai ka gal dot le. lhum jou poi leiset a hin. O iti lunghelna gam ka dalha a, gol deite toh nom tah in ka leng dem. Ngaichim pong kate, van la tah ngai. A choinau la ngai in ka lung a leng e. Leiset a genthei a ngahna bei. O iti lunghel lungdon bul ka dou dem. O tuni ka lhum jou poi leiset a hin. O iti lunghelna gam ka dalha a, gol deite toh nom tah in ka leng dem. Ka lel tai Pakai sit gentheina. O nei lhamon in na gam dam o ngai chun. Leiset kum lhun ding ka ngah lel e. Kum lhun a Pakai Christa lim khom ding chu. O tuni ka lhum jou poi leiset a hin. O iti lunghelna gam ka dalha a, gol deite toh